Сахасыр информационный берек үнішке тағартын көріғы студия Алексей Исменов Лелибин. Дарабыларым. Республикардың сүйістердің тоғыз ойыр бағара білетенлер оты боқсуға обсаттың жеттерді әттеке оны отыл әтті техника үлелер. Сыл бүтердері Сахасырын 14 нәхіленгелі Ақпурнығар Сотавай Сибәс станциялары тұрақтыра. Спортинга республика чемпионата отын 14-дөйттен 16-тығар дере өтілді. Республика үрдінен сүйістердің тоғыз ойыр бағара білетенер, оты боқсуға обсеттің жеттерді әттеке онына 30 әтті техникалы лейір. Бітек күнгі оған саңа ойыр уатта 13 гектарен нәқсерге көзінді. Үйеттің оты мұлары ғазандеровшік аң хүрбалта оны яқтердің 2 сөмілеттер бәлемлерін туынан суғылыста аптерелдер. Ойыр ота барыта контролғы тұрар құттал суғабад. Бағар тарғаматын тұғыры республика үрдінен рейді ғытылылар ойырға тақсы бабулақ денсерділер. Бұтуынан бүгін брифинг кәмегер экология айылға ресурсаларын оны ойыр қайысыз министрин сол бәтші Андрей Коноплев еттірді. Сыл бүтердері Сақасырын 14 нәхіленгелі Ақпунығар Сотавай Сибәс станцияларын тұрорықтыра. Станциялар түрген 4G стандарт көппеттер интернетінен қатшер болықтыра. Сетеме Ростелеком компаниясы цифровой экономика националны брейк чертетінен тардар. Түрген интернетті Сибәс білі ұлығын күндәдетігер, чұрапчылығын сылан нәхілегін оғығыр төлбәдігер. Сұнтарлығыннан қырытығар тәңкеға толуаңы онына тойдаққа. Кәбәйілуғын арылағар, мән қаласы бұраматығар, ұсмайаға белкәчігі, бүлігі кировқа, ауылығыра бұйға, томпалы ұғығар ұдарникқа онына алдан құтанытығар дейе. Ачығы кімталағы ұаларығыр көңіл сағаланығыттан күрін ұшалақтыр үріскі сылжалары өксүйір, мандықы соқуыны кәйәчілер бір абыланды тұтыспаттары мия ағаяға соқтар. Бұ маны барытын сударыстына ачығы аларығы инспекция контролдур. Күннеті әрейделері құрат аттынағы тарқылақ жатай баротокаларынан ұталар. Сүрінен ұшалақтыр күрін кімталағы судынан ұзылжы бір абылаларын кәйәлерден бәлетеді. За сезон 3-4 маның сақсауын үстіртетті. Оның туақсақы білімі табарыста бұныла барын егін осытарыпқа. Ата өрімін петер айтсар, оның сақсасы. Жылы тем бартын кәтебет, барты все по правилам, жылы тем барты бар. Барты әтәңгі тұн. Уғалі тұрар бұ, маста дейін тақалары тәректі өлінті бұ, түйіне жабаққа күн үстірі жағды бұл. Документтары бейсерге мұнян түмен олар өреқі тұтасайшыларға бұдан табағаста. Орта анал өреқі ғалырғар абитуриен ұстаба, дүкускай қорат водниктар ұлысаларғар арылы бұда. Бүйінгі күн ұстап өлеттен ұстар бөл өпіт білісті. Утранспорт институтын спортивный салатыгар күрәктеги эрчилли оннугар арас идени кепсиллер Велетта Иванова агаяк сылынан үрүн калаты кетер баалаах аттестатыгар үксе 5-4 цены болан эрек турак сылжар. Медик тугун таллым, потому что мамам тох медицина тюрджар тон заявление тун второго числа албатым ярмарка убута ярмарка профессии ден. Дюкускайдагы медицина колледжгар оны кытары үпкарчи педагог қағаларғар үтчет түрікі жұлығар. Бұл дағаны бейір местіға 12-ке тие сайыблығыне керейгім. Онтын опсайының ұллаққа ортанал өйрақтергем 6 тұғынша 710 месті бюджеттан тұрылыпты. Орта анал өйраққа керен бағалақтырттан документтары отыын басты көніттен бұманны кейіннен түмен қомайалдар. Де бұл өйрақ көгетін бірісі бетелері маңына 10 тірілтеттен келен олар-олар сарсырды 9 жастан кейі 5 жасқырлы Анра Ағас. Таттағы қарбалақтағы техникумға документтары керечені Терентиева қомыр әбәңістек. 90 класс кәнне бағары ұмыларырғам, бүлдозер басынаны ұғдарға ұғуялар. 11 класы бітіретшілер электромонтер болан тақсалар. Бұғығы оқсын ұсыран оңғықтары ұғараллар. Бұғығы бұллағына үкістің пажарынынға тұттақсалар, сылайы бұллағына местебетті олар, өсі болшы болар. Вовсе жевит благоустроенный ботах, но душ банник бар.
artika diyen kiyin iki dayınca sürbe bir sılakam, ecegen canı tiksi litseydere kol bolan terillibitem, barıta setuun mieste kürüllübüt, ecegenge kallanı günü jılı keteyen küretçileri takayalılar. Canıga informasyonlay tihik operatorın sıvarşıkları bilenliler. Tiksiyge baharına çaz ülehide ekskavator masınanı ıgıtatçı diyen kayıskalahtır. İtireri tıyız ayılgatıttan ırak suoluttan sallan çağayan nar xoto oğuları beyelere kireldir. Aldantan inkalelere bu. Aldantan onunla muhsoğullahtın ki detski bir domlar oğuları da. Onunla kalembranlar nehiyle bir yere iyi olur olur, onu baran kalırlar. Kıyın adaptasyalanmaktır. Kihi ırakhanı ne kartiçiske tuğuk olur orga. Республикадағы Абдырен штабқа атырыжағайын сағатыгар дейлі кейбей тақсы болуған. Үрдің әріққа тұттарсы бүтті де Абдыренлер 2-3 бүк әлбей түйәтшілер. Екатерина Мосова, Артем Алексеев, Чекускай. Сылын ақсын информационны технология салатыгар идені бағылың бағыратшы әлбәнер. Олеген Республика Илдар Хановына Сибәс Министерствиетін көғіләйінен бүкін әттен синергия ден сыпыр коллега арылыға. Өрекі ғытығар ағыс едені беректері, ұлыристерігер программирование, сыпыр маркетіна, сетем оны системіне администрирование, веб онына мультимедийне ұрачылар, коммерция, информационны күтталас оқ болу, графический дизайн онына анимация күрдік специалистер бар болықтыра. Өрек үніскі форматынан бары, онынан арас қайысқаттан специалистер көлі Колобура мультипликатор дарга союз мультфильмтан дистанционно уйрага итерке хөскө. Уйрага туттасы атырдагын хүлбө күнүгәрдери болу. Бу синергия колледжа корпорация синергия чечетине нагылланырар сака сергер. Сентябрь гаһлыктак бит. Бастыгынан бу сака сергер колледжа гаһланырар. Россия дүнен цифровой колледж синергия ден антан атын коратар гаһлыктак. Бихи сидну сака сергер бастыгы опыт болур. Сүрүннен 9 класс кенеттен алабыз оголору. Анда ол 9 класс кенеттен 4 жыл үйрөнөрлөр, анан уже диплом алалар. Стендовай Тыгованы Спортинга Федерация 4 тәмите сүрбе сылыгар Спортинга Республика чемпионаты 2014-тен 16 тыгар дери кылды. Күрәк берген ити клубар болгон тан чемпионат хамыта Спортинг компания упражнения туз ана команданан арарландыктыра. Команданын күрәккә улустар ана спортивный клубтар бәйләре туһунан команда туруктыра. Бүгенге чемпионатка 6 нәтиҗә бар булды. Алар истерге Иркутск ва Казахстан бастың датчылары келектер. Күрәктәй призовой фонда да 1 миллион сокловайга тәңһәр. Намылуһугар испиннән спортивный балыктагы күрәктәй була наста. Кытайлар Казахстанның командага арасын лодкадан устасылган балык каттырдылар. Манны күрәтә күрәс улуска бастыгытын ыдылына. Вастыла балыксаттар, балык каптылыкта. Көмүс катырктагынын үлүйөр жон күрөктөрү ылбытча болбата. Бүгүн балыксык күнө белетенер болон каллан төһөдө тыылырдар ардаатар балыкка уратын тиристер жон болжомут күнгө мохундулар. Күрөктө хатчилерге барыларгар 3 час берилинде. Локанын сылжаатчылар балыгыны бүгүтүнөн бу комогигер каан багарар уста сылжан балык ылыктактар. Тылла хардакта күн болон кытачыбыт аксаны аякта болортун бу самый шүрбө. Hamay dünyak balık sütler kendine tam bu balık tehcaller. Onun bilirim kurduk balık pogodaktan tuzluğa hu. Hatta bu lağ canları tam kuhanda pogoda var. Tılgan da kadarına balığı bulan kavallar. Cemandaki intihine göre kay güncel turgun aksabaka kıtaçlar barı satavulların tuhanlılar. Küre kazda böyle onun ıtılınna. Kamandanın lokkağa ikili kihi bir etten turan balık tahan. Дән Эрҗон яқталлар җекергенеле. Бүген дә тыллах оны ардақтақ атак планнатын кайдақ бары күнге җылгытын семира заттен бар булар булла диспининг. Тыллаха бишне балык булганны каппат. Олен билин кадәр тохмир тогыз. Бала хабарай. Олен бу затын мен парка бөдү җемит кайбыт беш. Бирага тутаны. Балыксыттары үлүһүен туран ким элбек онна улахан балыгы ылар ген коталастылар. Онтон болжомут биреме түмүттенен жолломут жон каптарбыт балыктарын ыяһын онна кемнеһин болла. Киле 900. 500 граммны каптырдыгыт. Көйтүм да. Локкынын уста сылжан балыктагын түмүгүнен 1 агаяк граммынан кохран Иван Ковров, Андрей Фаскуддинов командата кыйылак болла. Онна согутчу түгени оң Халлан инден дайбат алган, маннык нар жан келбетпет. Постоянно жаз, постоянно балыкты. Бәмен жир биттен там балыкты. Жаным балыктылар о. Көлөнө барты балыкты деп көрдү. Жер балык балакпын. Ол ен бу балыгы эхе көрөбүн.
Bugün balık sütler günlere. Mahtal, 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 mahtal. Karagattan da. Balık süt güne ayılganı kıttasitin balıkka bağlağcanı bu kurduk tümte. Tariyatçiler beletilerinden inniketin manlık tereyahin ığıra kengen saydan ikkiz kürek anı kühün atırca hayıgar ıtıllara bulanlanar. Nurgen Armanova, İnneketik Rışapkin, Saqa Televizyonete, Namuluha. Sayınlı kömge ammağa otuttan taqsa turistikiskay bazı öleler. Bugünler Gabolgur Nehergen Oluqtağı Alexey Maksimov össü bir sana bazını ülağı kilerin yolcetleri körçüge. Ama bu Ukrainalıktağı urbanist Alexey Maksimov mahanan jarıktamıda qazda sılıgar barda. Alexey Ivanovich amma rüsürdüger sir uotılınan beytin köyünen turistikiskay kompleks tutuğun ıtar. Sana bir ekke ıgılcıttarganan üs sınyanar je bisiyetkalar tutuğulara tümüktenenler bugünlerge ülağı kiriyaga. Ben mahanan jarıktına bu. Masada atılgı bu. Her bəmmet sakasla bu. Baka bir kırıkta adı kutunu demet. Tuttan bistiyotka. Üs tere tutuğun. Tengdiler burada. Onlara da rüyet uvas motor kadar bağlar, ne kadar altıktıra. Bilgin tesirigar turizm hayskata bilet upsarın tohugara Johnson'ın argar septeğ anıgılı uslubiye terillerigere balgam toğurullar. Sana bazıga salgı oğa nyur bilhaakata banyık, ondan da anıgılı tutular ıtıllıktıra. Olaq bu sayıdan iher onun gön idde bile ulaşan turizmge, onun kine onu hep tübihendere bu şey bayi biz yeni oğra, ikiz yeni oğra müdredde, biz yeni oğra hıcder. Onu göste dağını oğru, onu eder içet, turizmge sığına da. Bir hamalar bir tuhaput sadece tuhaput yani turizm bu da. Johnson yalagın teriyege bilen turan üp harçı anıgı kemsiyerinden sana tupsağay tutular eddenerler. Manıqa Karolenka hayatıgar amma rekreационный кластер terillen ületin sağalığa. Amma turistikiske кластерден amma kıtıtı berege var da kiler anda. İminne ol bir rehel bol batak. Onda bulağına üçöy bayi proyek tağpıt. Onda da bütün olaklılar kiler yaptığının adı. Onda bulağına da İpiler kemelerinden, ulus kemetinden şöyle bir park tutupun barıvdı. Park, skverdağ, smotrovoy plaşakalağ. Endigitin predpriniматель Turbaza Tögürük Sıl Rülerinin netten Saz Erde Ületin Sağalır Bağalağ. Liya Yakovlova, İlya Lıtkin, Saqa Televiziyonete, Amma. Bugün otayın 11 günü gerekke koruyanlar gətin nağırdağ tühre sabağalanar. Olkuduk Lenske, Lökme, Mirne ölen. Әжіген онны бүлі бәлі құрайындырғар әтін нағырдақ түйіған. Әтін кәмегер тұлсы күндіға 15 жүлбе метрі түрген нәғ болуға. Күніс мінлеге әлінске көл өңі онна сұнтарға сұрық әсерінен 90 самыр түйірі күтілдер. Дүкіз күйгі күйәс күн тұруға күніс салғын температурыда 30-32 градус сылас болуға. Күніс күс оны мүтетіндік. Кәлер фигі көсі қадері.